Yá mujahidin in continue ham goríbo né nogoríbo, índila zodi dóri dóri cóhid gorédde óile. Mujahidin in goillé de sirif koumor hók loi de billai, Allah subhanahu wa taalar din basi táibo billai, kiyamot foijjonto Rohingya ókkole nizor right loi wapes góli fare billai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar Hozorot ulama ikram, grounor bútore baáre beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Adiya bout dinor onorar muúntu Allah pake cumar gora baiye ruza, kiyótti 13wa, kiyótti 12wa. Allah pake fottí ezzonor Romzan macor Romzanore, ruzare kobul ata formok. Ar tarawire, ar nofoliya ibadot, farazi ibadot, zeto kisimma amol asé, ijtimai, infarazi, beggúnore kobul ata formok. Amin ya rabbal alamin. Mor hozorot ol, aziya beci zoruri hísabe onorar muúntu cumar ó zai Allar hókum loi. Hás gorí ore Romzan macot mara onorattú zendilla hóran lage, perecani lage, héndilla añárattú yó hóran perecani lage. Tarfore yó beci mojburi, koumor hók zaya óibo hísabe onorar muúntu cumar óilam. Beci makul sual, uggúa báiyor sual yián beci dorhari, juab don fore de hísabe añáttu Allar wasta am foijje. Sual óiye de ki, hás gorí uggúa báiye hóde sar, añárar koum aziya duk faiyé de yiánolla buli koumor kessú dorod bordac gorí nofari, koumor ocánti bordac gorí nofari, zulum bordac gorí nofari, hókore loibilla buli, Allar din basi táibilla buli, aziya kessú freedom fighter, aziya koumor kessú mujahidin ókkol uiththé, sirif dorod perecanilla buli. Ar uçánor sáte sáte e báiyain inore apuna ham zodi goittó node dóile, tarar ham tarare goittó node dóile, báiyain in muúmikká deri foijjonto táibo né náki no tákibo? Zine hókkor uore mehénnot gorér, bodola loibillai aziya wokfo cómo kurbani gorér, inore zodi dóri dóri cuni cuni zodi mari féla dóile, bekosur zine aziya hók loi dibilla buli ore moidanot mare lami, kafer mucrik loi ore mukabela goríbillai. Aziya héndilla mujahidin ókkolore aziya eddine duizon tinzonor dóre mari féla dóile, cóhid gorí féla dóile, ítara náki muúmikká continue hamor uore kayem dayem táibo, náki new generation ókkol zine náki tarar fúañti búpong pawin goríbilla, join óibilla buli ore acá ummid loi boi táikke intezarot mare asé, tara náki join óibo, náki continue intezarot mare táibo? Yián onor ki rai? Onor ki, yiánot mare onor ki juab? Mor bái, beci dorhari sual, báiyor sual, fura koumottú sinonsa sualor juab yián. Báiyor sualot mare onora buzí faijjó, kúlasa báiye sual goijjé de, ze mujahidine hók loi dibilla buli ore moidanot mare laimme, e mujahidin ókkolore tuwai tuwai cuni cuni zodi Bangladecor sorkaror kessú ABPN or fulic, oinno kessú departmentore fúañti, oinno kessú gunda ókkole fuicá gorí di aziya hók loibillai moidanot mare laimme de héndilla báiyaindore zodi tuwai tuwai zodi cóhid gorí féla dóile, báiyain gine muúmikká ham goríbo né? Iya duizon tinzonor dóre zodi marer, sámotte aró asé de báiyaindor dil báñgi zaigói dóile, dil háraf óigiyoi dóile, báiyainde wapes ói no zaibo goi né? Te koumolla mehénnot hone goríbo? Ar kessú manúic tarar fúañti join óibilla buli ore, tarar fúañti zuron dibilla buli ore toiyarit mare, intezarot mare asé, tará yó toiyari no goríbo, ar intezar no goríbo. Endilla zodi hók ginore tuwai tuwai mare dóile. Toi mor bái, foilla cúrut mare añár báiyor sualor juab. Añí foilla cúrut mare Kuranor torofot mare hoiyum, dini part edde duniyabi part. Dini partot mare tuñí duniyare cumar gorí no faribá, duniyabi partot mare tuñí tuáñr mon mani tuñí hoi faribá, gorí faribá. Ziyánor sáte Allah subhanahu wa taalar wada nai. Dini part ziyán asé, cóñço ók, bodda ók, mazila ók, ze rohomor óibi ók, religionor part zennán asé, ennánot mare Allar wasta ón foribó, liwajhillah, sirif Allalla ón foribó. Honó mofat, honó gorozolla gorí no faribá tuñí. Kiyé namolla, kiyé izzotolla, kiyé kamiyabilla, kiyé mane ki mustakbal bála óibilla, kiyé nizor business, nizor dandare Konthiniu gorí faribálla bibinno rohomor rizon ókkol onora digor. Lekin dini hissá, borottú boro, mazilattú mazila, cóñçottú cóñço, zarrattú zarra. Honó ek part zodi tuñí zodi gorór, yáto goríba, ziyánor agoti, ziyánor bifo, ziyánor agoti, cúruttí, ekhalas zodi nái, ekhalas zodi nái, cis yián tuáñre na nofa dibo, tuñí nize nofa no fo, tóile tuáñr koume nofa no faibo. Iyá mujahidin ín konthiniu ham goríbo né no goríbo, índilla zodi dóri dóri cóhid goré dóile. Mujahidin ín goillé de sirif koumor hók loi dibálla, Allah subhanahu wa taalar din basi táibálla, kiyamot foijjonto Rohingya ókkole nizor rait loi wafes góli faribálla. Agar ítara zodi Allar waste zodi goillé dóile, ducmone ho percent mari faribo, ho percent ore cóhid gorí faribo. Mujahid hoóde íba mari, mar háiye, jan di félan foijjé, cóhid boni giyói. Zíbar hísab kitab sára jannot. Lekin baiccé mariyóre zit hásil goijjé, gazi bonibo. Malamal boni zaibó goi, nizor demand ala rait wafes faibo. Toi ítara goillé de báiyain ín zodi agar zodi Allalla zodi goillé, Allar dinolla zodi goillé, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mutabik zodi mehénnot goijjé, ar koumor raitolla zodi goillé dóile, ítara hargis asé de zagattí hoti no zaibo goi. Tuáñra zeto zon cóhid goríbi gor añárar timottí, añára sirif Allalla goillé de, Allar waste goillé de. Añára tuáñrar fúañti no táile yó de cóhid óiyi de, tuáñrar fúañti táile yó de añára hókkor uore cóhid óiyi de. Házar moranottú boro añára házar mora moriyum. Íba óilde uba zibá niki lewuzilillah Allalla goríbo. Goros mani mofadolla, hé? Héndilla mani ki, honó ekkán cis hásil goríbálla, íte honódin cis yián no báfibo de ki, bas íte apunar janore sef rakíyore, nize malamal bonibálla kucícot mare táibo. Toi yá báiyor sowalor juwabot mare ki aiyér? Bái ín zodi agar zodi lewuzilillah, Allalla zodi agar zodi Allar dinolla zodi goillé, Allare razi goríbar niyote zodi goillé dóile, bái íginor sáte Allah pake cótot mare cót Allah pake modot goríbo diya. Ar bái íne nizore nize yián hoibo de ki, tuáñra mone hoilé ho zon cóhid gorí faribi gor añárar timottí. Takriban 15,000 hoilé ho, 20,000 hoilé ho, tarar mujahidin hodún asé, tarar de Allah behétor zane, tarar zimmadar ókkole zane. Toi yá ducmon ókkole aziya oinno cis ókkolor sahara loiyóre, zobordosti gorí goríyore marer, kiyé mane ki zati ducmonilla mari félar, kiyé ARSAr nam di diyóre mane ki zati ducmoni uddár gorer, kiyé mane ki nizor monor opposite ódde yíanolla mari félar, kiyé nizor mon mani gorí no fare de yíanolla fura félar. Te báiyain ín hargis asé de zagat mare, asé de position ottí hargis zara barabor no hotibo, no hotai faribo tarare. Ín uggín zín Allalla buli goillé, Allar dinolla goillé, koumor hókolla goillé. Zíne toiyari goijjé, tara as loiyóre boi táikke, tara yó agar zodi Allalla zodi golibálla toiyari goijjé dóile, Allar dinolla toiyari goijjé dóile, as ókkol loi boi táikke dóile, tara yó hoti no zaibo, hodon mari faribi mar tura. Añára mujahidor motolob noóile cóhid, noóile gazi. Yá buzí faijjó onora, mor báiyain ól. Yá Romzan mac ibát mare hás goríyore ó maincór uore, ó manúic uggínor uore, hon manúic, bicí gorí manúic, só hát rohomor manúic uggínor uore, ei bosór Romzan lotik aiyédde bosór Romzan foijjonto Allar rohomotor feresta ókkole, Allar nek feresta ókkole, Allar nur loi banai de feresta ókkole laanot bejibo ei Romzan foijjonto, aiyédde bosór Romzan foijjonto. Ei Romzan lotik aiyédde bosór Romzan Córif foijjonto. Manúic ín honnín, héçe bútore uggúa manúic ubiya, zibá niki zulum gore, kotol gore, bekosúr manúic ókkolore torture gore, perecani gore, nize yó gore, ar zonoré yó sahara loiyóre goraba, índila mane ki manúic ókkolor zina haram gorí féla, rehena haram gorí féla, hár ekkán cis haram gorí féla, manúic íbar uore Allah subhanahu wa taalar feresta zodi laanot zodi fura bosór thiya fore dóile, manúic íba naki kamiyabi, naki borbadi. Manúic íbar dam no táibo, uggúa cóor edde kuttar dam táibo. Añí hoiddé no ín, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor mubarakor zubanor hotá hoiddé onorare. Sirif zuban añár hukum, Allah subhanahu wa taalar hukum, forman Rosul sallallahu alaihi wasallamor. E kotol goríya, bekosúr manúic ókkolore zulum goríya, héndila manúic ókkolor gúm haram gorí féla, hána haram gorí féla, sabar haram gorí féla, e manúic ígin e Romzan foijjonto, aiyédde bosór Romzan foijjonto manúic ínor uore Allar laanot. Khuda nasta, manúic íba zodi dormiyanot zodi mori giyói, manúic íba sida jahannamot zaibói. Mor báiyain ól, insane Allar woli ókkol duniyar uore asé dé insáne jine ki dedde no, boddua dedde no, boddua hone dedde? Allar nur fírista ókkole, nur mohluk ókkole dedde. Yar forettí dui lombor manúic uibá zibá niki gorif ókkolor hók mare, yetin ókkolor hók mare, rari, miskin, foir ókkolor hók mare, tarar hók tarare adai no gore, hítar uore yó Romzan mac ibá lóti areggúa Romzan foijjonto Allah pakor fírista ókkolor lanot, Allar fíristaye lanot diyé dé óile Allah pake kobul goríbo ki náki no goríbo? Tin lombor manúic honnúa, zibá niki Romzan macore, Romzan macor mare tuñí zodi nofol adai goijjó, forozor sóab faiba, sunnot adai goijjó, forozor sóab faiba, foroz adai goijjó, 70 rakator forozor sóab faiba. Zendilla 70 guna Allah pake barái diyé, hár ekkán ciz barái diyé Allah pake, héndilla sáza yó Allah pake barái diyé Romzan macot. Aijja añára cóñço cóñço ciz ókkolore aijja añára gour fikir no gorí Romzan macot mare. Tin lomborot mare, aijja añára behuda, begairot, mane ki, mailafuain ókkol, berahem mailafuain ókkolore, bemaharam mailafuain ókkolore añára sair, suke sair. Yián yó de zena Romzan macot saloi, oinno thaimot saloire forok. Allah pake ze morotfuain de mailafuain ókkolore, gair morom mailafuain ókkolore zodi nozor diyóre saibo, híbare Allah subhanahu wa taalar fírista ókkole Romzan ibá lóti aiyédde bosór Romzan foijjonto Allar fírista ókkole lanot bezibo. Ar sair lomborot mare misakur, hár woktot mare misa gofa de, hár woktot mare no de yíanoré ói buri hoó, ói de yíanoré no buri hoó, sóiyi hon foitto de zagat sóiyi no hoó, sóiyi no hon fore de zagat mare sóiyi hoó. Manúic ibár uore yó Romzan ibá lóti aiyédde bosór Romzan foijjonto Allah pakor fírista ókkolor lanot ibár uore zodi diyé dé óile, manúic ibár lanot ibá Allah pake félaibo né náki no félaibo? Romzan macot zendilla Allah pake hár cizore barái diyé, sóabore, héndilla sáza yó barái diyé Allah pake. Yar forettí Romzan macot mare córab hon, héndilla mane ki Romzan macot mare, héndilla mane ki zena goron, héndilla Romzan macot mare, héndilla cúd lon, zedún héndilla cóñço cóñço guná ókkolore aijja añára hálka buzir, Romzan macot zodi añára zodi gorí, Allah subhanahu wa taala aiyédde bosór Romzan foijjonto Allah subhanahu wa taalar nur fírista ókkole mohluk yián nine Allah pakor bonda ibáre lanot de dé óile, bonda ibár hon hálot óibo? Allah pake añárare e Allar fírista ókkolor lanotottí, Allar bodduattí basi faribálla toufik enayet formok. Amin. Mor báiyain ól, aijja añára sai, kemor bútore kotole am gorok, osubida nai, zara kotol gorer, tara mane ki duniyat tákiyóre jahannamor bosar loi félar de, zara dinolla, hókolla nizor janore di félar, tara óiye de duniyat tákiyóre ahérator kamiyabi, jonnotor kúckobori tara aijja. Mor báiyain ól, hár nosibot mare dóijje ciz yián. Etolla mujahidin hoó de ibá, zibá niki Allalla, Allar dinolla, Allar mane ki hár hukumolla kurbani di félaibo, nizor wotonolla, nizor koumor hókolla, manúic ibá Allar nozorot mare kamiyabi, manúic ibá duniyat mare behétorin manúic, manúic ibáttu boro kamiyabi manúic honó manúic nai. Etolla Allah taala buzíbilla toufik douk. Ar báiya sual yiánot mane hás gorí ere hotá uán kiyólla hoilam de, yián buzíbilla báiya sual yiánor juab hámaka don forer Allar waste, Allar waste onorare añí di. Eddin noóile eddin moron foribó, insánor zindigir motolob udda, insánor laifor motolob udda moot. Yáto tuñí aziya noóile háliya hámaka moriba, háliya noóile tar foddin hámaka moriba, ekdin noóile ekdin tuñí hámaka moron foribó. Bismillahir Rohmanir Rohim. Kullu nafsin zaiqatul maut. Tuáñtti mootor fiyala hám foribó, jandar fottí zonottí. Toi tuñí hoódin basi faribá? Insánor laifor motolob udda moot. Toi yían añárattú ki gorán foribó? Aziya duniyat mare dikór gella bosórot mare accíl. Kuccú maincé bála amol goijjé, kuccú maincé bura amol goijjé. Bála amol gín, bura amol gín tarár foti giyé goi. Aziya tará añárar nozoriyat mare nái. Aidde bosórot mare óite fare dormiyanot mare añára tákiyum né no tákiyum, añára zodi agar bála ham gorí zodi no zai dé óile, ódode bura ham yián añárar foti zaibói, moronor fore bála goijjé dé óile bála yián zaibói. Allah taala buzíbilla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor bái buzí faijjó buli acá gorir, ar zeddúr faro eddúr video ibáre share goríba, ar comment ot mare onorattí iínor cánot mare hotá hoitó mone hoó dé óile onora añár loi taalukot goríba, comment ot mare nombor di aibá. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.